Бзиақәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, Иван Гьаргь-иԥа Папасқьери ихьӡ зху амилаҭ библиотека иаҭааз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Аҩбатәи ашықәсоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи асоциокультуратә акциа «Абиблиотека аҵх», «Библионочь» ҳәа изыхьӡаҳҵаз. Уи хықәкыс иамоуп ашәҟәы аԥхьара, ажәлар рыларҵәара, аҿар абиблиотека ахь рхьарԥшра, иара убас ҳлитература, ҳҭоурых, ҳкультура, ҳҟазара, ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳатрадициақәа ҳажәлар рызнагара, агәыбылра дыркра. Амилаҭ литература агәеисырҭа, амилаҭ литература аҟәша аусзуҩцәа темас ишьҭаҳхит «Аԥсуара, аԥсуара ашьаҭақәа» ҳәа. Иахьа идырбахоит аинтерес зҵоу аицлабрақәа, исахьаркны ажәеинраалақәа рыԥхьара, имҩаԥгахоит астудентцәа злахәу авикторина, ахәыҷқәа злахәу амода уҳәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ҳамоуп. Ажәеинраалақәа иҳазрыԥхьарц имҩахыҵит ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Аԥсуара иаҵоу рацәоуп, ӡыхьуп изхом ҭабара, уаҩроуп уразҟуп, лахьынҵоуп, инкажьны узаԥырҵом уара. Аԥсабара ижьакоуп, имцуп, аԥсуара наваха дныха, аԥсуара зҵым зегь ҭацәуп, аԥсуара аныҟам егьыҟам. Уцәымхашьа ианакәзаап убри ала, убжьы аргара ҽакуҵаанӡаз уарбанзаап, ухатәы бызшәа ҵа, убри ала шьхьаҭашуш ашарҭа ҟаҵа. Ухатәы бызшәа думоушәа, уара угәы анахьӡа, убысҟан ауп быжьра-быжьҵәа ухаҭажә уанца. Ухатәы бызшәала урҩашқәа шуацәажәо еилкаа, ухатәы бызшәала урҩаш мшынқәа шуахәыҭхәыҭуа ба. Сара сбызшәоуп ирхылҵуа сышьхақәа зыхшаз, урҭ адунеи иахааноуп, уи акәхап ас исшаз. Сара сбызшәоуп ирхылҵуа сырҩаш ҭрысқәа бжьыс, са сқыҭақәа сыбла ихыҵуам, сбызшәоуп ирхоу ԥсыс. Ахьхьа-хьхьаҳәа аӡыхьқәа нцәажәо, излацәажәо са сбызшәоуп, аԥса аҷҷаҳәа ианеицәажәо, шәӡырҩы, ирҳәо са сбызшәоуп, рхы неидкыла сышьха ӡышқәа, мадак зларҳәо са сбызшәоуп, иӡыӡымкәа сырҩаш ҭрысқәа, излеиқәҿырҭуа са сбызшәоуп. Аламыс алмасуп, еиҵакуам занҵы, аԥсуа игәы иацуп, иаҵоуп иԥсы. Ԥсра зқәым азакәанцәа ҳнаҟьаҟьеит иара, ирхыҳәҳәоит аханқәа, ахьӡ знауҳхьеит ҳара. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, мыӡ зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хызгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿызгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдызгоуп, иҭоурыхьуп, шьаҭамырӡгоуп. Ажәа хыцырҭа кацәароуп, жәҩан иацәароуп, имҩаԥцәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Ажәа иӡышуа изыҳәа ӡыхьуп, ицаулоуп, мшын еихсыӷьуп, уарлаҳәырҭа еиԥш иара ҿыхьуп, иара гәыхьуп, иара хыхьуп. Ажәа шәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныкгьы лаӷырӡашоуп. Ажәа ҭынчроуп, имзаашашоуп, ажәа хаԥхьа икалашоуп. зегь ирзеиԥшу, зегь мычхасҭоу, амҩа кьаҿ ихшыҩ кеимаздо, изакәыҵәҟьоу нас ианамҭоу, акәыӷәақәа роуп избарҭоу. Ажәа амалқәа зегь ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Сара усажәоуп, сара усажәоуп, уччара дыргоуп сара сзы. Сара усдацуп, сара усԥашәуп, Аԥсны хазына, Аԥсны. Сара усгәуп, сара усашьоуп, умра рҭакқәоит са сдақәа. Сара исҳәоу уара убжьоуп, ирхыҩуа ухра, уа ухқәа. Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьишәахәа ҭыԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыххоит. Имариоума зегьы рзыҳәа иахьа хәлаанӡа абылра? Имариоума нас ашьшьыҳәа зегьы аныжьны ацара? Аха гәыҩбарак анымкәа, игәыбзыӷлап ахаҿы, игәазырҳагазтәи уажәынӡа игәыҿкаагааӡоуп уажәы. Сымҩа нҵәода, ас изцода, зынӡа хьаас иҟамҵа? Ас анышәара зылшода ари аҩыза алахьынҵа? Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьишәахәа ҭыԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыххоит. Иҟаӡам бҳабар, џьаргьы игом быбжьы, ааҵраҿ ацәыкәбар ашәа аҳәоит шьыжьы. Ишызбац избоит ашҭа, агәашә, аӡыхь, алмахқәа зазоит, иаҵыҳәҳәеит акәыкь. Нҭыс ишуеит ала, дыццакуеит ҽуаҩы, ддәықәлазар ҵыхла харантә шәаџьҳәаҩы. Ааигәа зны сынхыггылт Тҟәмарча, ахьхьаҳәа аӡиас ццакуан, ахаҳә шкәакәақәа ирыбжьаччо, усгьы иаҳәоушәа саҳауан. Излагаз ашыла иалхын, раԥхьаӡа иуфаз ақашь, уахьҽыжәла са схықәаҿ акәын, уаҵлаб асасрыҟәа ирашь. Уааилон ушьапы хырҟьаҟьа, усхыԥарц уқәын уеиҵас, иуршәон ухәылԥа ҟәамҟьа, иушьырц аԥаҩа ҿыцҭас. Аԥсуара жьрацәароуп, ацқьара азҳәоуп, аҭаацәа реиқәшәара иара иаҵоуроуп, аԥсуара иашароуп, еиԥкым хәрагароуп, идырны иныҟәзымгаз ажәлар драӷоуп. Иажәеинраала «Ахы шмоу еиҵамхан». Ахы шмоу еиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарабжьара убжьамхан, узҭаху рзы уцәахымхар, жәахала ирччауа, жәаԥҟала уцәажәауа, ажәа ҿыцқәа хықәкыла, еицырдраҳәауа аԥсышәала. Зегьы. Ишәыдысныҳәалоит адыррақәа ирырҳагоу, адыррақәа ирышьаҭоу ашәҟәы Жәларбжьаратәи амшныҳәа, хымԥада, аҿгьы, уаԥхьагьы иаԥхьоз зегьы-зегьы изыԥхьоз иарҵабыргуеит, хымԥада, аҵак дуӡӡа шамоу. Иашоуп, иахьа ахархәагақәа рацәаӡоуп, хымԥада, адырра аиуразы, Аха егьа ус акәзаргьы, дарбанызаалак иҟнытә иԥсҭазаараҿы ашәҟәы аҵакы рацәаӡазар акәхап иаанаго, насгьы аамҭа егьа ицаргьы, зегь дара роуп иара анаскьагара ианаԥсоу ҳәа аамҭа аҟамзар акәхап. Хымԥада, ашәҟәыдыррақәа, ашәҟәы жәларбжьаратәи амш амҩаԥгара, адыррақәа иахьрышьаҭоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рҽалархәра, аԥсуара астудент иблала захьӡу, дасу ргәаанагара, мамзаргьы дасу рахәаԥшра, зхатәы рҿиара, ҳажәа сахьартә амаҵ азызуа, аԥхьаҟа агәыӷра дуқәа здаҳҳәало, арҿиара зҽазызшәо дара рхатәы рҿиарала ҳалагап. Раԥхьа иргыланы иара ҳауниверситет иаушьҭымҭоу иахьазыҳәаны Москва ақалақь аҿы аҵара зҵо Абзагә Аҟалӷьба иқәгыларала. Аҭыӡқәа шьшьоит суаҭах, ақьаадқәа ргәы ԥшаауеит, сыбзиабара акуам еиҭах, аҩнеихагылагьы рҵысуеит, аҵх ашышкамыс аԥыст, иақәкны искуп снацәкьыс, ишадкылаз ихарԥыск атапанча. Сыгәгьы аҵкыс, сыԥсы иснаҭаӡом ашьра, исықәыӷәӷәацәоит сынамыс, илшом ибзиабара ашьра, изымгәаӷьыц ашышкамыс. Мшаԥыс ҟалаӡом аҩны, Москва саԥылоит сынтәа, ааԥынра имоу уахь иуаҩны, схәыцра иалалеит сынтәа. Ҳбаҳча гәаҵа иахьшьашәыроу, сафыҩуа сгылоушәа аҵәа, сан, сыцгә хәҷы, сагәалашәшәароу, сыбжьы ззаҩызаз аҵәҵәа, бара бышԥаҟоу сызкәыхшоу? Аҩны усқәа бырхуп са сыда, исабҳәои агәырӷьа зхьыршо, ма былахь еиқәу иԥсыда? Ашьха ҭыԥраауама шьхымза, уа Аԥсны ԥхарра икашыз, сбызнеиуеит иҿыхаанӡа амза, ажәҵыс аԥхьа бысзыԥшыз. Сбаҳча сыҵоуп шәҭыкқәа цам, иҭахәхәа ицәоу бжьы ргаӡам, сытҟәа самоуп сааԥсаӡам, сбахҵәа сыҟоуп сбааӡаӡам, хаарак аҵоуп ихәкәаӡам, илеиуаӡаӡоуп иқәаӡам. Сгәы инҭаҵәах быгхақәа, исҟажеит уа зныказ, шьҭа бырхыԥацәеит сҳәатәқәа, бзиала, бзиала быҟаз, уаҳа ихызгарым сшьапқәа, шьҭа ба бхала бықәыз, иҟәымшәышәуп ааи бнапқәа, аха иџьаџьоуп быбз. Аԥсны ҟьаҟьа, Аԥсны дуӡӡа имшын, аԥсуа итәыла данахцәажәоз есымша. Даҽа ҵеик изеилымкааит иатәымыз, Аԥсынтәыла напсыргәыҵа хәыҷ ианӡалоит. Иарбан аԥсуа нас идуӡӡан изырбаз? Агәыҭбаара, шәашьак амам ала-мала, изызҳәарыда уи шаҟа ҭаӡаз? Аԥсуа ламыс уи дунеик иазхашоуп, ҳәаа амаӡам, дад, араҟа ауаҩра. Ус анакәха, аԥшәма аԥсуа диашоуп, тәыла хәыҷым, тәыла дуӡӡоуп Аԥсынра. Аԥсуа данҿоугьы, дыԥсны даныкҿоугьы, Аԥсны азы дықәԥоит. Иҭоурых еилазго, иҳәаа еиҭазго, мбатәы данириоит. Дцәаӷәаны уихысыргьы, егьа уиҿахысыргьы, дузаҿакуам ахы. Аҵла амҵан дтәазаргь, иԥсы аарла иҭазаргь, инаирҟәуам ихы. Мыч дук иламыз, аха иламыс уаӷрагылан узцаӡом. Даҿызаргь аԥсхыхра, аԥсуа игәыӷра бзанҵы иҭашәаӡом. Амш аншәшьугьы, аҵх анлашәугьы, длашоит мраҵас. Шьала-дала изыҟоугьы, ахара изыҟоугьы, ҳаҭыр рзақәуп иҵас. Аԥсуара ныҟәызго, мчык шыҟам дықәызго, ӷәӷәала агәра игоит. Аԥсуа данҿоугьы, дыԥсны даныкҿоугьы, Аԥсны азы дықәԥоит. Бзиа избоит Аԥсны ауԥашәыл, Кавказ хазына ахышәҭыц. Бзиа избоит, избанзар сыԥсҭазаара иаԥашәоуп, иара гәсал иааӡшьа иалоу иара ажәоуп. Бзиа избоит, избанзар иҟаӡам ҽа тәылак, иԥшӡоу, ибеиоу Аԥсны аҟара ианҭәыла. Ан лзы агәыбылра еиҳау ыҟам цәанырра, аха еиҵам уи аҵкыс аԥсадгьыл азы агәыблыра. Бзиа избоит сара Аԥсны, сыԥсадгьыл ауп насгьы, сызҳаит сан дсымамкәа, убри сан лцынхәрасгьы. Бзиа избоит, избанзар сиит сара араҟа, сгәы-сыԥсы иара иатәуп, сагьыԥсыроуп уаҟа. Аԥсуа, Аԥсны, аԥсуара, ари уаҩроуп, ламысуп, қьиароуп, уи иақәым агәҿыӷьра, аԥсара, аԥсуа игәы злеисуа ԥсуароуп. Иара хыхь акуа, иоуроу, иаҭбаароу, шаҟа иҵаулоу, иахыҵуа шаҟа, уи здыруа аԥсуа иԥсҭазаароуп. Сзышьҭа абри адгьыл, иану ианыӷӷа, абри адгьыл рыцҳамхоз аԥсуа идлаԥса, абарҭ ахрақәа рҿы ибжьы ҵарымгар, аԥсуа дҟалозма абри адгьыл адлаԥса, иабаиуаз арҩашқәа, ашьхақәа ҟамлар? Аҭынчра иаламӡо ахьаа, сырбаандаҩны сагеит заа. Самоуп саҵәахын сытҟәа, ааԥын ашьыжь анаҟәа. Сара сҿыхар, сҿышәаҳау, сара сдагәоуп, са сҿаҳау. Амца самаршәып сбауа, еиҭазҳәода сҿахәы уа? Иҟалеит убас, аԥхарра хьшәашәеит, аӷба дәықәлеит хараӡа ӡсара. Ибзанҵаз агәыӷрақәа неиҭашәеит, иҳацәцеит, ихьшәоуп урҭ рыхьӡара. Иҟалеит убас, ихтит ҳагәҭыха, ҿымҭ еснагь ҳазԥахуаз ҳаибархха, ҳрабашьуан, ииашамыз иацуха, риашамзаара ранажьуп уаха. Иҟалеит убас, ишшаз иаҳцәыхәлеит, иацҳазхьымӡаз ҳахьӡарым уаҵәгьы, аиашараз ҳаижәылон аҳәаҭыхла, иаҳзымдыркәа ҳашиашамыз аӡәгьы. Иҟалаз ҟалеит, исҳәом аҽԥныҳәа, сагьзахьӡом уи аӷба хара ицаз, акызаҵәык игәалоу сара сзыҳәа, иҳәатәны иҳәаӡамкәа исцәынхаз. Слымҳаҿ инхеит быбжьы хаа, сыблаҿ инхеит быԥшра, бхала бысхашҭырц бсыҳәар, сымшқәа рызкхом бзыԥшра. Иаҳныԥсуан ҽазных ацәыӡгьы, усҟан ҳцәанырра ӷәӷәан, ҳқәыԥшнаҵы ԥыҭрак ҳааԥшызгьы, ҳгәыҩбара ҳхала ҳахьхәуан. Ишлоит нас зынгьы аӡә ижакьа, хнырҳәышьа змаӡам иазхьлатәым, иацы сара сакәын агәакьа, иахьа сара соуп атәым. Анык лоуп сызхылҵыз, жәларык роуп сзыхшаз, ҩ-бзиабарак сгәаҵаҿ наӡаӡа илашаз. Акаԥхьа егьымыхьшәашәааит бзанҵы, рыҩбагьы еицызааит, ирхазааит уи ԥсык. Атәыла хәыҷ ыҟоуп, аԥсадгьыл хәыҷ мап, зыԥсадгьыл ҟәнызшьазгьы имҩа дахҟьап. Иабацәа изырҳәари, иҟьалаз аԥа, иҟьалаз аԥа, иҭабаз ацәқәырԥа. Уара са сгәадура, сыԥсадгьыл Аԥсны, укыкахшоуп адгьыл, санызҵа суаҩны. Уҵеиџьқәа рӡыхьшәашәа ахашҭуам схәыҷра, сдунеи зегь арлашоит уара ухаҿра. Ушьхақәа лакәуп са сзыҳәа иахьагьы, уӡыхьқәа гәхьаазгоит уажә иаҳагьы. Ушьац еиԥш иаҵәоу шьац сымбаӡацт, ужәҩан еиԥш иԥшӡоу жәҩан ҟамлаӡацт. Исаҳә, уиҭахызма ихазыҳәан анцәа, амшын аҳауагь унаалоит рацәа. Ушәаԥыџьаԥ убас иԥшӡоуп, иаҵәоуп, ужәҩани удгьыли ԥшшәык рзыԥҵәоуп. Исҭахуп сара гәыкала умаҵ зуларц, зқьышықәсала умра згылоу збаларц. Аԥсны ԥшӡа, скәалаԥ хәыҷ, сымаӡа зҭоу, Аԥсны ԥшӡа, сдунеи ду, сара исгәыӷырҭоу. Аԥсшәа, исыцыршаз сажәа, гәыҳәԥыхшҵас изырхәо сҟырҟы, ԥсраӡра зқәым жәлар ражәа, уара сыбла, гәсхы, са сыԥсы. Изызбозеи адгьыл ҭабгошәа, изызбозеи хәлар имшауа, изызбозеи амра ҭашәошәа, џьара ԥсышәак са инсмаҳауа. Аԥсшәа, уаныҟам сыгәнаҳауп, сҿахәы сзарҳәаӡом адунеи, узқәиааз адгьыл ссир ԥсраҳа, уԥсӡом, урхыҩлак геи-шьхеи. Аԥсшәа, исыцыршаз сажәа, гәыҳәԥыхшҵас изырхәо сҟырҟы, адунеи ду иақәлоу жәлар ражәа, уара сыбла, гәсхы, са сыԥсы. Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла, сузхәыцхьеит акры, Схи сыԥси реиԥш бзиа усымбозар сара, ишәизааит усҟан сара сразҟы, сгәы иҭам, схы иҭам акрысҳәозар абра. Учеиџьыка еснагь ианын унапы, угәыцқьа ҳалалӡа иаартын есымша. Инықәзыргылалак удгьыл сшьапы, убзиабара налалон иара ишьа. Аҭыԥҳа бзиа леиԥш, џьоукы умҵадырсларын, иаан иухатәон арҳәцәа. Џьоукгьы абраҟа зны имҩахыҵларын, инамҩатәны иԥырҽырц уара уцәа. Аха сызго сгаҳәа ишьамхасны дматанеиуа, ианакәзаалак дымтәац иара, иҩныҵҟа агәаӷ пеипеиуа иаҿын ахәараҳәа ашра. Уи ҩызазар дуҩызан, уи иашьазар дуашьан, иаргьы уара уеиԥш дуаҩытәыҩсан, илан ауаҩшьа. Уисыр дусуан, иуиҭон аҭак, игәгьы иаанагомызт сшәап, сыԥхашьап. Ишԥеиурыз, ахақәиҭра иҭахын, игәы ԥнаҵәахьан ахәура. Ахақәиҭраз уи дықәԥаҩын, дазыԥшын ԥхьаҟа ҳәа абжьагара. Аҳәа рҟьон, еиларҵон аԥса, ашьаҟыӡа кашуан зынӡа. Имра гылон усҟан аԥсуа, имра гылон ижжаӡа. Ианыхәло, ианшоу, цәымзан илашоу, адырра зыхшоу, адырра зышоу, абӷьыцқәа нҵәаӡом, анбанқәа шлаӡом, иахьнеиз аҽаӡом, шәымоуп исасӡом. Жәҩан иаҵәеиԥш ихтуп, зны лхатәым иатәуп, зны рхаҿак иазкуп. В четверг, 4 числа, в 4 с четвертью часа лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии. Но 33 корабля лавировали, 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 да так и не вылавировали. А потом протокол про протокол протоколом запротоколировал, как интервьюером интервьюируемый лигурийский регулировщик речисто да нечисто рапортовал. Да так зарапортовался про размакропогодившуюся погоду, что дабы инцидент не стал претендентом на судебный прецедент, лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлатые хохотушки хохотом хохотали и кричали турке, который начерно обкурен трубкой: «Не кури, турка, трубку, купи лучше кипу пик, лучше пик кипу купи, а то придёт бомбардир из Бранденбурга и бомбами забомбардирует за то, что некто Чернорыло у него полдвора рылом изрыл, вырыл и подрыл». Но на самом-то деле турка не был в деле. Да и Клара, как крали, в то время кралась к Клару, пока Карл у Клары карал и крал, за что Клара у Карла украла корнет. А потом на дворе Дёгандиковой вдовы два этих вора дрова воровали. Но грех не смех, не уложить в орех, а Кларе с Карлом во мраке все раки шумели в драке. Вот и не до бомбардира ворам было, и не до Дёгандиковой вдовы, не до Дёгандиковых детей. Зато рассердившаяся вдова убрала в сарай дрова. Раз дрова, два дрова, три дрова, не вместились все дрова. И два дровосека, два дровокола, два дроворуба выдворили дрова вширь двора обратно на дровяной двор, где цапля чахла, цапля сохла, цапля сдохла. Цыплёнок же цапли цепко цеплялся за цепь. Молодец против овец, а против молодца сам овца, который носит сено, сено в санях, потом везёт Сеньку, Соньку, Саньку Санькой на санках. Санька, санки скок, Сеньку в бок, Соньку в лоб, все в сугроб. А Сашка только шапкой шишки шип. Потом по шоссе Саша пошёл, Саша на шоссе Саше нашёл. Сонька же, Сашкина подружка, шла по шоссе и сосала сушку. Причём у Соньки вертушки во рту ещё и три ватрушки. Аккурат медовик, но и не до медовика, Сонька и с ватрушками во рту пономаря перепономарит, перевыпономарит. Жужжит, как жужелица, жужжит да кружится, была у Фрола, Фроловна Лавра наврала, пойдёт к Лавру на Фрола, Лавра на Фрола. То вахмистр, свахмистр, жиратмистр, сратмистр, что ужа, ужата, уезжай, ежата, у него высокопоставленный гость, у него трость. И вскоре опять пять ребят сели, пять опять с полчетвертью четверика, чечевицы без червоточины и 1666 пирогов с творогом из сыворотки из-под простокваши. А всём о том около кола, колокола звоном раззванивали, да так, что даже Константин Зальцбургский бесперспективняк из-под бронетранспортёра констатировал: как все колокола не переколоколовать и не перевыколоколовать, так и всех скороговорок не перескороговорить и не перевыскороговорить. Но попытка не пытка. Вся кровью истекая, каким немеркнущим огнём горит душа народа, какая сила бьётся в нём, близка твоя свобода, безудержно струится боль в глазах твоих застывших, не стать слезам святой водой, не воскресить погибших, но будь сильна, родная мать, крепи наш дух надеждой, мы жить хотим, не умирать, но жить не так, как прежде, абхаз не может быть рабом, не может и не будет, и лишь победа над врагом вернёт покой в наш мирный дом, вернёт нам счастье, люди. Абри амилаҭ библиотека иахьа абра иҟарҵаз даара исгәаԥхеит, иабыкәу уажәааны абас акаамҭа ажәеинраалақәа ԥсышәала ирыԥхьо, насгьы ауаа тәаны иӡырҩуа. Амилаҭ библиотека аусзуҩцәа, шәџьабаа даара ирацәоуп. Ҳара зегьы ашәҟәы ганы ҳаԥхьоит, нас уаҟа џьара ҳхы иаҳархәоит, шәара иахьеи уахеи абри нас аус шәуеит, даара иуадаҩуп. Убыс еиԥш ажәеинраала ссирқәа ирыԥхьеит абраҟа. Урҭ нас ахәшьара раҳҭаӡомызт, аха ҳгәы ишахәаз шәасҳәар сҭахуп. Ауаҩы иажәеинраала ибзианы аԥсышәала ианиҩуа иаанаго абриоуп, аԥсуа бызшәа ицәа иалоуп ҳәа. Ус баша иузыҩӡом ажәеинраала, ибзиаӡаны иудыруазароуп абызшәа, даараӡа ибзианы иудыруазароуп. Уажәы ҳалагап иара ишыбҳәаз еиԥш аессеқәа рахь. Ахԥатәи аҭыԥ ланашьоуп, насгьы даара дыӡӷаб бзиоуп рҳәеит, нас сара дсыздырӡом, ара дырдыруазаап, ҳара рыхьӡқәа рыжәлақәа уажәоуп ианҳарҭаз. Активла дахьалахәыз азыҳәан абри Библианочь ҳәа иҟоу аҳаҭыртә бӷьыц ланашьоуп Алиса Инаԥшьԥҳа. Мцакын, ари. Абри аҩымҭа сара исгәаԥхеит, аԥсуара ануҳәо, џьара акала иааурԥшыроуп, мамзар философия в чистом виде ҳәа аԥсуарагьы акагьы иадҳәалаӡамкәа ицәгьоуп аарԥшра. Абри ахәыҷы лҿы исгәаԥхеит, лара илдырқәоз абас еидҳәаланы, насгьы лбызшәа цқьаны, Кәарацхелиа-ԥҳа Хьыбла аҩбатәи аҭыԥ ланашьоуп. Ажәеинраала зыҩуа, нас ари аҩымҭа аҵкыс деиҳауп, ҳәарада, даараӡа дысгәаԥхеит, дхәыҷы бзиоуп, акәылӡы кәаны иаҳшәуп, иҳәеит. Иаша шәасҳәап, исгәаԥхеит, нас убри ажәеинраала ҩышьагьы удыруазароуп, абызшәагьы бзианы иудыруазароуп, убри ацәаҳәа уҳәарц азыҳәан, ихьӡуп иара Аинар Ҷаҭанау. Сара дҳадтәалоуп Зоиа Александр-иԥҳа Баутина ҳәа, ларгьы лҳамҭақәа лыман даҳзааит. Аԥсуа жәлар даара иҟазоу жәларуп, лҳәоит, ахәыҷқәа зегьы аҟазара шԥарымоу ҳәа дцәажәон. Столько эмоций, столько чувств замечательных, поэтому я хочу просто вот обратиться ко всем и сказать, ну сколько же любви в этих детях, да, в этих участниках этого конкурса. Вот маленькие детки, у них просто сердце любит Абхазию, и они всем сердцем чувствуют свою страну. Постарше дети, у них уже и глаза любят всё это абхазское, да, Абхазию, родину свою, и душа уже другая. Я хочу сказать вам, что страна, которая имеет такую молодёжь и таких детей, у неё прекрасное, хорошее впереди будущее. Я хочу с удовольствием поздравить нас всех, страну, именно с таким новым поколением. Дай Бог им удачи, успехов, чтобы они маленькие росли, а большие набирались знаний, шли вперёд и свою страну просто возрождали. Браво! Борис Шьаликәа-иԥа Ҷалариа аиаша азыҳәаны даагылазар, иаҳдыруан, амилаҭ библиотека Папасқьыр ихьӡ зху ашьапы иқәзыргылаз, иахьа иаҟәну ацәа аԥшӡара аҟәнызҵаз, ԥхьаҟагьы изго, иахьатәи аамҭа ишьаҿа ақәыршәаны иааиуа иколлектив, абра аиҳабыратә абиԥарагь абра шәтәоуп, аиҵбыратә абиԥарагь абра шәыҟоуп, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, Борис Шьаликәа-иԥа, абас еиԥш иҟоу агәахәара бзиахь ҳашәҭаз. Актәи аҭыԥ згаз азин иоухар ауеит шықәсык иалагӡаны амилаҭ библиотекаҿы хәыда-ԥсада иааиҭаху ашәҟәы имаҵ аура, иара убас аинтернетгьы уахь иналагеит. Альбина.